Búist er við að slakað verði á sóttvarnatakmörkunum í lok vikunnar. Gert er ráð fyrir að nýtt minnisblað sóttvarnalæknis verði til umræðu á ríkisstjórnarfundi í fyrramálið. Verslanir, hárgreiðslustofur og barir voru meðal fjölmargra þjónustufyrirtækja sem hófu á nýju starfsemi í Bretlandi í morgun eftir 3 mánaða lokun. Bretar vonast nú til að faraldurinn sé á enda þar í landi. Skerðing þjónustu blasir við á Hrafnistu eftir uppsagnir vegna rekstrarerfiðleika. Forstjóri hjúkrunarheimilanna segir stöðuna óhugnalega og sér fram á 100 milljóna króna taprekstur. Ítrekuð skemmdarverk hafa verið unnin á mannvirkjum í Kjarnaskógi sunnan Akureyrar í vetur. Starfsmaður í skóginum, sem oft hefur þurft að skerast í leikinn, segir nóg komið. Ólíklegt er að ferðaþjónustu fyrirtæki hafi tök á að bjóða Íslendingum jafngóð tilboð á ferðalegum innanlands og síðasta sumar. Ferðaþjónustan vonar að stjórnvöld gefi landsmönnum aðra ferðaávísun, en ekki liggur fyrir hvort það því verður. Gott kvöld, sóttvarnalæknir á von á að hægt verði að slaka á takmörkunum á föstudaginn. Búið er að heimila útivist með takmörkunum í sóttvarnahúsi stjórnvalda. Þeir tveir sem greindust utan sóttkvíar á laugardaginn eru á Suðurnesjum og ekki íslenskir ríkisborgarar. Smitrakningu og raðgreiningu er ekki lokið. Einn greindist með smit innanland í gær og var sá í sóttkví. Þrír greindust með smit á landamærum og beðir niðurstöðum mótefnamælingar hjá tveimur til viðbótar. Samtals hafa 20 manns greinst utan sóttkvíar innanlands síðan samkomu takmarkanir voru hertar 25. mars. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir sagði í hádegisfréttum að hann vonaðist til að hægt yrði að slaka á takmörkunum þegar núgildandi reglugerð rennur út á miðnætti á fimmtudag. Hann ætlaði að skila minnisblaði til heilbrigðisráðherra í dag og ætla má að það skýrist eftir ríkisstjórnarfundi fyrramálið í hverju það felst. Svipaðar reglur eins og nú er í gildi voru settar 31. oktober. Þórólfur segir að stuðst verði við reynsluna af þeirri afléttingu núna. Þá var þann 18. nóvember slakað á, en almennar fjöldatakmarkanir þó áfram miðað við 10 manns en opnað á íþróttastarf barna og fjöldatakmörk aukin í framhaldsskólum. Þann 10. desember var til dæmis opnað í sundlögum og fyrir menningaviðburði með takmörkunum. Það var svo ekki fyrir 13. janúar að fjöldatakmarkanir fóru í 20 manna hámark. 50 manna samkomutakmarkanir giltu svo í mánuð frá 24. febrúar þar til þær fóru niður í 10 í núgildandi reglum 25. mars. Fólk í sóttkví í sóttvarnahúsi stjórnvalda má fara út undir bert loft. Heilbrigðisráðuneytið hefur fallist á tillögu sóttvarnalæknis útivist og að sérstaklega skuli hugað að útiveru fyrir börn. Starfsfólk sóttvarnahúsa skipuleggur útiveru og verður hún háð annari umferð viðkomandi hús. Ekki er búist við að allir gestir ná að komast út á hverjum degi. Útlitið fyrir að ekki þurfa að hafa önnur farsóttahús en Fosshóteli Þórunnartúni opið næstu daga á höfuðborgarsvæðinu. Barir, verslanir, líkamsræktarstöðvar og önnur þjónustahófóni í starfsemi í Bretlandi í morgun eftir 3 mánaða lokum vegna COVID-19 faraldursins. Bretar eru bjartsýnir á að ekki þurfa að grípa til víðtækara lokana aftur. 4, 3, 2, 1... Ladies and gentlemen, take your seats. Have your first drinks. Please come down. Afléttingarnar tóku gildi á miðnætti og voru margir barir opnaðir strax fyrir þá sem var farið að þysta mikið í stemninguna. Þeir voru all nokkrir þrátt fyrir vinnudag daginn eftir. Cheers, guys. God, okay, cheers. Cheers. Take us for wine. I think it's more the being around people, being able to just sit down and relax and... Yeah, just be sociable again, isn't it? That's the thing, because we've all missed it. Aðeins er þó leyfilegt að sitja utandyra. Þá komst fólk í líkamsræktarstöð og sundlög í fyrsta skipti í 3 mánuði, sem og í hárgreiðslu. How essential was it for you to get in on the first day that hairdressers reopened? Oh my goodness, extremely. I'm just so happy to be here, finally. Verslanaþystir Bretar hópuðust einnig að verslunum sem voru opnaðar í morgun og mynduðust þar langar raðir. Dýragarðurinn í London var líka opnaður eftir 3 mánaða lokun með miklum takmörkunum þó. We've got social distancing measures everywhere, nice polite paw prints to remind you to keep 2 meters apart. We've got limited capacity still because we want to be able to make sure that everybody feels safe. Bretum hefur gengið vel að hefta útbreiðslu veirunar. Í gær létust 7 af völdum veirunar og hafa ekki verið jafn fáir síðan miðjan september. Næstu afléttingar eru fyrirhugaðar eftir 5 vikur
ef allt gengur vel. I think we've come through the woods, so I'm hoping that this is sort of a rebirth almost and that we're open now for the foreseeable. Forsætisráðherra segir að áætlunum afléttingar sóttvarna hér á landi verði kynnt leið og áætlunum bólusetninga skýrist. Þingmaður Viðreisnar segir fólk og fyrirtæki þurfa svör til að skipuleggja sig fyrir næstu mánuði og vísar í áætlanir sem Norðmenn og Danir hafa þegar kynnt. Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir þingmaður Viðreisnar óskaði í dag eftir svörum forsætisráðherra við hvenær mætti vænta þess að rammi afléttingar sóttvarna yrði birtur svo fólk og fyrirtæki í landinu gætu gert áætlanir utan rekstur sinn með hliðsjón af þeim. Sóttvarnalæknir hefur sagt að hann sjái ekkert því til fyrirstöðu að stjórnvöld leggi fram slíkar áætlanir. Bæði Danir og Norðmenn hafa nú þegar birt afléttingar áætlanir sínar. Danir munu taka ákveðin skref í átt til fyrra lífs þegar allir sem eru 50 ára og eldri hafa verið bólusettir. Og Norðmenn hafa kynnt áætlun sem tekur gildi í nokkrum skrefum til júní loka. Ég vil því spyrja einhver dagatal opnanir, einhverja markvissa og opinbera áætlun í því sambandi einhverja sýn. Forsætisráðherra telur skynsamlegast að haga áætlunum eftir því hvernig gengur að bólusetja. Mitt árið verði byrjað og eða búið að bólusetja 240.000 af þeim 280.000 sem tilstendur að fái sprautu. Þannig að við ættum miðað við að þær áætlandi gangi eftir að geta sett upp einhverja vörður á þeirri leið. Ég mjög glöð að standa ekki þeim sporum sem margir minna kollega standi að vera jafnvel að opna núna fyrst skóla eða hleypa fólki í klippingu. Ég held að það segi að þessar aðgerðir hafa svo sannarlega skilað árangri. Hólmfríður Árnadóttir, skólastjóri í Sandgerði, fékk flest atkvæði í fyrsta sæti í prófkjöri vinstrigrænna í Suðurkjördæmi, niðurstaðan var kynnt nú rétt fyrir fréttir. Heiða Guðný Ásgeirsdóttir bóndir í öðru sæti og Sigrún Birna Steinarsdóttir háskólanum í þriðja, fimm sóttust eftir að leiða lista flokksins í kjördæminu, þar að meðal Kolbeinn Óttarsson Proppe þingmaður sem hafnaði í fjórða sætinu og Róbert Marshall upplýsingafulltrúi ríkisstjórnarinnar sem komst ekki á blað. Forstjóri Hrafnistuheimilunar sér fram á 300 til 400 milljóna króna hallarekstur á árinu þar sem fjárframlög dugi ekki fyrir rekstinum. 30 hefur verið sagt upp störfum og þjónustuskerðing blasir við. Forstjóri Sjúkratrygginga segir þær ekki hafa svigrúm til að endurskoða greiðslur til hjúkrunarheimila. 20 manns var sagt upp hjá Hrafnistu við Sléttuveg og 10 til viðbótar á öðrum Hrafnistuheimilum. Uppsagnirnar ná til stjórnenda, hjúkrunarfræðinga, ræstitækna og annars starfsfólks. En svo það líka þannig að við rekum fyrirtæki sem non-profit og við höfum enga vasa til að leita í. Þannig að það sem að við þær tekjur sem við fáum, það setjum við út í starfsemina. Þannig að við höfum enga sjóðu til að leita í þegar svona kemur upp og eitthvað verður að gera. Það er bara þannig. Ekki stendur til að segja fleirum upp. En rekstarvandan má meðal annars rekja til launahækkana starfsfólks og styttingar vinnuvikunar. Þá dugi svo kallað einingaverð á íbúa sem ræður greiðslum til hjúkrunarheimila frá Sjúkratryggingum Íslands ekki til að standa undir rekstrinum. Það er 3-4% oflágt sem þýðir til dæmis barvarandi Hrafnistuheimilin að þetta er 300 til 400 milljónir yfir árið sem okkur vantar í reksturinn. Hún segir lítið svör frá heilbrigðisráðuneytinu og sjúkratryggingum en kallar eftir að einingaverði verði hækkað. Þannig að við getum staðið straum af launagreiðslum og getum þá mögulega vonandi ráðið aftur í þessa stöðu sem við vorum að segja upp. Staðan svolítið ógnarleg, ég verð að segja það, fyrir hönd okkar sem erum að sinna elstu íbúum landsins. Já, við höfum nú ekki fengið neitt erindi frá Hrafnistu eftir því sem ég best veit, en auðvitað þetta ekki góð staða eins og henni lýst. María segir að samningsbundnar launahækkanir hafi verið settar inn í útreikning einingaverðsins. Aftur á móti sé enn verið að vinna að útfærslu og styttingu vinnuvikunar. Sjúkratryggingar Íslands hafi ekki svigrúm til að hækka greiðslur til hjúkrunarheimila eða endurskoða einingaverð. Það í rauninni undir fjárveitingavaldinu komið. Það ekki þannig að Sjúkratryggingar Íslands hafi eitthvert auka fé til þess að setja inn í þetta. En ég rekna með að við setjumst yfir þennan vanda með Hrafnistu og eftir atvikum heilbrigðisráðuneytinu og reynum að ná sameiginlegum skilningi þetta og þá hvaða leiðir eru í stöðunni.
Embætti héraðssaksóknara hefur fellt niður mál Kristjáns Gunnars Valdimarssonar lektors við Háskóla Íslands þar sem það er ekki talið að það leiði til sakfellingar. Kristján var handtekinn á Þorláksmessu 2019 grunaður um kynferðisbrot og frelsissviptingu. Þrjár kærur voru lagðar fram, rannsókn lögreglu lauk í júlí á síðasta ári. Konurnar sem báru hann sökum geta kært niðurstöðurnar til embættis ríkissaksóknara. Ólíklegt er að ferðaþjónustu fyrirtæki hafi tök á að bjóða Íslendingum jafn góð tilboð á síðasta sumar, segir framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustunnar. Vonir eru bundnar við að stjórnvöld gefi landsmönnum aðra ferðaávísun, en ekki liggur fyrir hvort af því verður. Í fyrra buðu ferðaþjónustu fyrirtækin alltaf 75% afslátt. Ég hugsa samt að tilboðin verði ekki jafn sláandi fögur eins og þau voru síðastliðið sumar. Einfaldlega vegna þess að fyrirtækin eru á mun erfiðari stað núna, þau þurfa að opna stærra og hraðar og til þess að ná þeim ferðamannastraumin sem verður í boði ef einhver verður. 5.000 króna ferðagjöfin frá stjórnvöldum sem allir landsmenn eldri en 18 ára fengu í fyrra gildir út maí. Nú hafa tæplega 200.000 Íslendingar notagjöfina og 36.000 hafa ekki gert það. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir ferðamálaráðherra ræddi nýja ferðagjöf á ríkisstjórnarfundi í síðasta mánuði en samkvæmt upplýsingum frá ráðuneytinu hefur ekki verið tekin ákvörðun hvort af henni verði. Já, það væri mjög ánægjulegt að sjá þetta aukið við ferðaávísunina eða ferðagjöfina. Ég held að allt svona skipti máli og við sáum það að ferðagjöfin hún var til hvatningar í fyrra og ég efast ekki að hún yrði það og verði það vonandi áfram aftur í sumar. Flestir þeir vegfarendur sem fréttastofa tók tali í dag hafa hugsað sér að verja sumrinu heima. Er búið að plana sumarið? Við ætlum að vera svolítið duglega að fara hálendi. Eru þið eitthvað að bíða eftir að sóttvarnar aðgerðir skýrist? Að sjálfsögðu erum við að bíða eftir því en við fylgjum náttúrulega sóttvörnum, við erum partur af almannavörnum og fylgjum reglum og það er mjög auðvelt að komast hjá því. Við viljum gjarna vera ein og sér í okkar litla tjaldi einhverstaðar, ekki í margmennið. Hvað sér þú fyrir þér að gera í sumar? Hver er þín plön? Vinna. Það eru mín plön. Ég er hérna að selja hjólsið mitt, þannig ég er bara að byggja með potta heima og þú sé verði bara þar, í garðinum heima hennar. Þú veit að þess að vera heima? Ég veit ekki ennþá hvað þetta var að fara að gera. Út af ástandi líka, svo bara kemur í ljós. Ertu búin að panta einhverja ferð eða ganga frá einhverju? Nei, ekki neitt. Já, það stóð til að vera erlendis í sumar, en öllu líkendum frestast eitthvað. En ég stefni þó hver hjólaferðir í Austurríki í lok ágúst og byrjun september. Ef Guð og sprautur lofa, þá gerir ég það. Já, það eru greinilega allur gangur því hvort fólk er farið að skipuleggja sumarfríð eða ekki. En við erum hérna fyrir utan Hótel Miðgarð sem er eitt af 8 senderhótelum og eitt af 2 í þeirri keðju sem er nú starfandi eða opið. Nú, Kristoffer Oliversson, framkvæmdastjóri senderhótela, hvernig horfir sumari við hótelegundum? Já, almennt við hótelegundum þá verður sumari venjulega frekar víst. En þannig að Íslendingar þurfa ekki óttast það, það verða örugglega góð tilboð í sumar eins og fyrir ár. En það má segja að mér bókanir almennt, sko, þá eru þær að koma núna með miklum krafti inn síðla haust og næsta vetur, þannig að við gerum okkur góða vonur að næsti vetur verður góður. En okkar megin vandi er það að svo kallegi ferðavilji, hann er ekki að breytast í bókanir, ekki næstu mánuðina. En vonandi eftir sem óvissu léttir, þá gerist það, bólusetningar aukast, það er náttúrulega það mikið að segja. Þú talar óvissu og það hefur verið rætt að fyrirsjáanleiki í sóttvarnaaðgerðum sé ekki nægilega mikill að það komi niður á ferðaþjónustunni. Hvernig meturðu það núna með breyttum sóttvarnalögum? Ég sko okkur að lofa fyrirsjáanleika í vetur að bólusetti farþegar getur komið inn frá 1. maí og frá grænum löndum og svo framvegis. Það skiptir náttúrulega engu máli núna því að það eru engin lönd græn. En eini óttin er að þau lofar sem gefin hafa verið að þau standist ekki því að það er búið að fjárfesta í miklum markaðsherferðum og það er mikið í gangi að reyna að koma ferðamönnum til landsins. En hvað er svona það sem þið óttist helst að geti gerst í rekstrinu hjá ykkur? Já, það sem við óttist mest náttúrulega núna er það bara hreinlega að það gangi ekki eftir að ferðamönnum fara að koma. Það er stærsti óttin ef að fyrir sjáum leikinn sem okkur var lofaður, ef hann klikkar, þá klikkar hann sem allt, sko.
Takk fyrir það, Kristoffer Oliversson, og við kveðjum hérna frá Hótel Miðgarði. Já, takk fyrir það. Og við ætlum að fara norður yfir heiðar. Framkvæmdastjóri Skógræktarfélags Eyfirðinga hefur ítrekað þurft að skerast í leikinn þegar skemmdarvargar fara útivistarsvæði í Kjarnaskógi. Tjón hleypur á hundruðum þúsunda. Þessi var svo sagt, hún var brotin helgina, hún var brotin á skýrdag, þar áður þrem vikum þar á undan, svo ekki bara janúar þar áður, og einhvern veginn rétt fyrir jól og í hérna nóvember. Það búið að brota hana held í sjö sinnum. Búið að koma upp eftirlitsmyndavélum víða í skóginum. Það virðist þó ekki hafa mikil áhrif. Sko, ég orðinn kvektur núna og þess vegna hérna fer ég oft að sofa klukkan 11 og hérna rumska svona óvart eitt liti þegar ég veit að eitthvað að fara að gerast og reyni þá að bregðast við ef það er. Hérna erum við, þú veist, í byrjun, hérna er já, eitthvað búið að undirbúa málið. Töluvert hefur verið hópamyndanir í skóginum að undanförnu og helgina leysti lögreglan upp partí þar sem talið að 60 úlingar hafi verið samankomnir. Ingólfur fylgist vel með eftirlitsmyndavélum í skóginum og hefur oftar en ekki neyðst til að skerast í leikinn sjálfur sem getur reynst erfitt. Það var oft sko slegið, dalti hratt, litla hjarta hérna þegar maður veður inn í myrkrið og hérna allar að fara að skamma einhvern veginn áttar svo á að þeir eru hérna fimm og getur verið með hníf. En þú hefur alveg óttast þitt öryggi þegar þú ert að vaða inn í sástar? Ég er engin hetja, þetta er ég hræddur. Hann segir að nú sé mála linni. Ég er eiginlega ekki til að bjóða starfsfólkinu mínu upp að mæta hérna á morgnana og moka upp sko bara einhverjum glerbrotum sem eru mökuð í landi og einhverju þannig. Þannig bara gengur ekki og þess vegna ætlum við að stoppa þetta. Hvernig ætlum við að stoppa þetta? Við ætlum að gera það með því að hérna nýta okkur myndavéltæknina, bæta það og bara ætlum að hafa aukið samstarfið við hérna lögreglu og ef það gengur ekki þá bara fer ég að sofa hérna. Ákveðið hefur verið að gera við varðskipi T til bráðabirða svo að fleiri en eitt varðskip verður til taxa á Íslandsmiðum þegar á næstu mánuðum. Áætlaður kostnaði við viðgerðina erum 60 miljónir króna. Varðskipið Týr er orðið 46 ára gamalt en það er afar sögufrægt og kom meðal annars við sögu í þorskastriðinu þegar breska freikátan Falmouth sigldi á skipið og laskaði það verulega. Í janúar kom í ljós að skipið þyrfti á umfangsmiklum viðgerðum að halda og var ekki talið svara kostnaði að ráðast í þær. Því hefur verið ákveðið að kaupa nýtt varðskip í flota Landhelgisgæslunar í stað Týs og er von á því í haust. Á meðan Týr er bilaður hefur Landhelgisgæslan aðeins eitt skip til taks, varðskipið Þór. Og það segir sig sjálft að það er ekki hægt að keyra á einu varðskipi endalaust og þess vegna var ákveðið að ráðast í bráðabirðaviðgerð á varðskipinu Tý þar til varðskipi Freyja kemur til landsins. Týr verður því tekin aftur í slipp í lok þessa mánaðar og gerður sjófær. Áætlaður kostnaður við viðgerðina um 60 miljónir. Ásgeir segir að kaup á nýju varðskipi verði líklega boðin út í þessari viku og mikilvægt sé að það skip verði komið hingað til lands fyrir næsta vetur. Svo er það ekki rétt skilið að Þór þarf á einhvern tímapunkt að fara í slipp líka? Jú, það passar. Það er gert ráð fyrir því á þessu ári að Þór fari í slipp og þess þá heldur að þá var sérstaklega mikilvægt að ráðast í þessa bráðabirðaviðgerð. Og það er auðvitað aldrei vitað sérstaklega hvenær koma upp óvæntar bilanir og við gætum auðvitað lent í því að Þór sem er núna bara eitt í taks myndi bila og þá hefðum við ekkert varðskip. En Týr verður sem sagt klár í slaginn ef að kallið kemur? Já, það er gert ráð fyrir því að Týr verði klár og mun sinna eftirliti á Íslandsmiðum frá maí. Hvað verður svo Tý þegar að Freyja kemur? Það liggur fyrir söluheimild á Tý en það eru auðvitað stjórnvalda að ákveða með framhaldið. 60 ár er í dag frá því að Rússinn Júri Gagarin fór fyrstur manna út í geim. Forseti Rússlands segir landið þurfa viðhalda stöðu sinni sem leiðandi kjarnorku og geimvísinda þjóð. Наблюдаю землю, различаю складки местности, лес, реки, облака. Þann 12. apríl 1961 var geimferjunni Vostok 1 skotið á loft með hinum 27 ára Júri Gagarin innanborðs. Geimfarið var á brautum jörðu í 108 mínútur áður en það lenti við borgina Engelsk á bökkum Volgu. Hann var þar með fyrstur til að fara út í geim. Sovjetmenn voru gríðarlega stoltir af þessu afreki og hylltu Gagarin skömmu eftir að hann lenti. Þetta flug Gagarins hefur síðan þá verið talið táknum yfirburði Sovjetríkjana í geimnum á þessum tíma.
en fjórum árum áður höfðu þeir einnig orðið fyrstir til að senda gervihnött á braut um jörðu. Nú mega geimrannsóknir Rússa hins vegar muna sinn fífil fegurri. Tímamótanna var minnst í Rússlandi í dag eins og árlega gert. Forseti Rússlands lagði blóma á minnismerki afrekið í Engels og notaði tækifærið til að ræða stöðu Rússlands í þessum málum. В новом 21 веке Россия должна достойно поддержать статус одной из ведущих ядерных и космических держав, потому что космическая отрасль связана напрямую с обороной, хочу это тоже напомнить. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður Miðflokksins, verður gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi á eftir þar sem hann ræðir meðal annars sóttvarnaraðgerðir, aðgerðir á landamærum og stjórnmálin framundan. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur, spáir fremur hægri, suðlægri eða breytilegri átt en að suðvestan kaldi eða stinningskaldi verði norðvestanlands á morgun. Lítilsháttar væta sunnalands en annars skýjað með köflum. Og víða léttskýjað norðan og austanlands þegar að kemur fram á morgundaginn. Hiti á bilinu 1-10 stig. Sigurður kemur að loknum íþróttum þar sem að Einar Örn Jónsson sér í þær í kvöld. Kvennalandsliði fótbolta mætir Ítalíu öðru sinni í vináttuleik ytra á morgun. Þjálfarinn ánægður með að fá þessa leiki og vel hefur gengið að koma yngri leikmönnum inn í hlutina. Þær þekkja þessar áherslur og þekkja hann sem þjálfara og hvor aðra. Hideki Matsuyama sigraði á Masters-mótinu í golfi í gærkvöldi fyrstur Japana. Hann vonast til að sigur sinn verði öðrum japönskum kylfingum innblástur. Og Arsenal lagaði stöðu sína í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í gærkvöldi með öruggum sigri á Sheffield United. Fallið blasir hins vegar við Sheffield-liðinu. Og það var það helstu atriði fréttanna í kvöld. Búist við að slaka verði á sóttvarnatakmörkunum í lok vikunnar. Gert ráð fyrir að nýtt minnisblað sóttvarnalæknis verði til umræðu á ríkisstjórnarfundi í fyrramálið. Verslanir, hárgreiðslustofur og barir voru meðal fjölmargra þjónustu fyrirtækja sem hófu á nýja starfsemi í Bretlandi í morgun eftir 3 mánaða lokun. Bretar vonast nú til þess að faraldurinn sé á enda þar í landi. Skerðing þjónustu blasir við á Hrafnistu eftir uppsagnir vegna rekstrar erfileika. Forstjóri hjúkrunarheimilanna segir stöðuna óhugnalega og sér fram á 100 milljóna hallarekstur. Ítreku skemmdaverk hafið unnin á mannvirkjum í Kjarnaskógi sunnan Akureyrar í vetur. Starfsmaður í skóginum sem oft hefur þurft að skerast í leikinn segir nóg komið. Ólíklegt að ferðaþjónustu fyrirtæki hafi tök á að bjóða Íslendingum jafn góð tilboð á ferðalegum innanlands og síðasta sumar. Ferðaþjónustan vonar að stjórnvöld gefi landsmönnum aðra ferðavísun en ekki liggur fyrir hvort að því verður. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á RÚV appið þar sem að sjáum og heyra alla dagskrá okkar. Þessum fréttatíma lokið og verðið sæl.